I awo, Cadochi Kock ku deporte. Segun e korant deportivo Marca, Iker Casillas lo bira e keeper nobo di Porto y lo bira e hungador miho paga den historia di Porto. Casillas lo join Porto den trainingskamp na Limburg, Hulanda. E playoff final di futbol damas e division di honor a start den Stadion Guillermo Prospero Trinidad. Britannia i RCA ta e dos ekiponan di damas ku a pasa pa final. E partido a kuminsá kaminda por a mira ku Britannia ta e mihor ekipo pará riba tereno hungando mas organisá. E damanan di RCA no por a drenta den nan drai. Britannia tabata lansa atake nan miéntras ku RCA tabata purba di hunga riba counter. I na di diesshete minüt, Michelle Wellman ta anotá pa Britannia bai ariba un pa nada. Na di 36 minüt tabata Jennifer Henao ta skor pa e wega bira dos pa nada. Lizette Wells ta hasi wega tres sero na di 57 minuut y na di 82 minuut Sahira van der Lenen ta anota e di kuater gol pa Britannia gana 4-0 y ta piga dilanti den e play-off final. Division di honor tambe a ranca sali entre RCA y Estrella. Promer tempo, Estrella hungando un wega di marcacion di presion y a duna su resultado. Halftime a bay aden 0-0. Den di dos tempo RCA a kumsa drenta su ritmo di wega i a kumsa yega mas serka di gol. Tabata dos bunita hugada, bon kombinashon, sin ningun egoismo ku RCA ta bai ariba 2-0 ku golnan anotá pa Toro Bolivar i Champi van der Linden. Faltando dies minuut pa e partido finalisá Estrella ta kòrta ventaha ku gol anotá pa Gutierrez. Un ratu despues entrenador di RCA ta keda ekspulsá pa reklamá rèfri riba karchi ku e rèfri a duna Steven Rua. Mirando lokual ku mawak ku Steven a hasi, den un hugada purba di gana duels, pasa rònt dje gai, purba di gana e bala, lamentablemente el a mishka e gai, pero e no ta eigenlijk un motibo pa haña un karchi gel. Mirando ku nos ta kuidando e hungadornan, nos tin diferente karchi karchi gel, dus nos a opta e biaha pa e wega aki pa nos por hunga mas sportief posibel. Dus pa no gewoon nos haya karchi sin tin mester, pa nos hunga wega di djabièrnè. Dus nos ta kuida asina bon, Steven a hunga su wega asina bon, pa rèfri gewoon bin duna un hende un karchi asina ei. Tabatin hugada asina mas èrg ku mi ta kere ku ta tabata mester haya un karchi, pero Steven kuidando su kurpa, purba di gana un duèl, ta haya un karchi sin tin mester, anto ku ta pèrdè èinkelijk e wega di final. Pero bo a reklamá e rèfri algo? Bisa bo honestamente, ma djis bis'el ku ta asina aki bo ta yuda, bo ta daña wega. Nos ta con Steven, bo ta bo ta bo ta abusando di wega pa motibo cu Steven mester no por hunga siguiente wega. That's it. Mi no riun rato so m'a papia palabra malo cu nele, dus ta trobe, no ta no ta prome bia, e ta bolbe bin, saca mi afo, dus mi ta kere por ta mi ta ami ta asumi ta algo personal e tin, pasobra ami tin nunca nada contra djele, nos ta purba di yuda nan, pero mi ripara cu e presion ta mucho grandi pa nan. Dus na local mes nan no por handle e wega aki, dus mi ta mi no imagina mi ku nan por handle teamnan afo. Dus jammer genoeg mi a sali afo sinti mester pasobra mi no ta wak nada ku mi a hasi ku lo bo bo por a saka mi afo asina. Dus ami ku mi derecho mi a gewoon bisa bo algo lokual mi ta sinti i un rato so mi a falta bo respet. Dus el a usa su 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 poder bo bisa awoki i ya el a saka mi afo. Dus that's it. Wega sigui y refri a duna cinco minuut adicional y aki ta bini un tiro liber pa Estrella poco pafor di area penal y Pancho Cruz ta sorprende e defensa y e keeper di RCA pa logra e gol di empate. E wega ta finalisa dos dos. Mi ta kere bo ta bo ta bo ta fei drive tambe ta un kona ta un efort otro banda di RCA tambe por a wak ku no ta drive manera ke ta nos ta hunga un sistema prome no bai despues bo tin anuar riba fer ku no ta 100% bo ta wak e hende pia ta miedo ke men bo no tin i nos ta bati bala hopi ke men nos ta bati bala hopi largo entonces tambe ta un kos ku nos ku nos nan meta nos ta yega mas leu bek ke men di ora mi ta bisa nan pa keda mas kalmo mas di kambionan e gai chikitonan gai chikito nan ta gusta hunga futbol chikito i bo ta wak nos ta drenta den tur lokual kada biaha ku nos hunga bala abou nos ta hasi peliger. E gol nan bisa di di RCA ta bunito gol, hopi un hugada riba un dos hopi bon mes y nos tambe sa e dos gol bon nos tin ganan y mi ta bisa sa aki final bon bo kere kende ku 90 minuut kon kaba ainda ke men di mi ta kere un bon final ta bon uno uno dos dos mi ke menda hopi kontento ku un punto y djadumingu djabièrnè bo ta hasi miho pa trabou tambe ora bek. Ta djabièrnè tin e wega, esun ku gana lo titula kampion, si tin un empate lo tin un di tres wega djaluna. Asina ta fanatikonan di futbòl djabièrnè kaminda pa Stadion Guillermo Prospero Trinidad. Ronnie, Frans. Danki Cadochi. Danki Cadochi. Nos ta bai pasa pa pausa comercial ora nos bin bek nos tin mucho mas informe. Keda cu nos.